Do not. Om, ini cak. Cak. Pelan pelan. Punya kamera. Pelan. Hah? Mai cak. Bukan mai. ¿Tiene plátano más, señor? ¿Tiene plátano más? Sí. Tiene dos o tres, ¿no? No lo suelta, ya. Si quiere ir, no voy a disparar. ¡Wow! No va a probar, es que... Sí, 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 sí. ¿Te piensas?
Las corazón. Chắc được cho luôn cái đấy chứ gì. Nó chỉ là mày bị lột. Nó bị lá, nó bị thun rồi. Nó bị đam hột. Nó bị đam hột. Lẹ, cô lấy á.